Nah, jari asyhadu alla, tilen tame aqaidul iman saq niki. Tejuk saq niki. Au kembe engkon iye suruh petejuk kali saq niki kerongan beleq belo iye kemenoq kembe. Kadin pedantun tae. Oke, sekontik nu bae. Nah, mergem tewajiban isiq tejuk. Ndeq saq ranggot tengaq niki, lantaran ranggot niki enggak berhubungan dait ati saq langsung niki tejuk niki. Lamun saq niki ndeq arep perantaraan. Lamun niki ndeq. Lamun niki saq tejuk niki langsung berhubungan dait atin tiang pelungguh saq. Coba lamun gedeg jemaah bini berembe, wah, tejuk selaki ini. Ulun niki bae wong kalau ndak malu, ndak lilang, kedua seang, ketelu seang. Ye ndak ngungkadu. Warahmatullahi wabarakatuh. Sila julu ngiring bardiah Fatihah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maraq pengiringah sampun biasa. Mudah-mudahan dengan hadiah tampun sami kican aru bantuan syafaat di akhirat. Al-Fatihah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض عن يمينها وشمالها وبرها وبحرها أينما كانوا شيء لله لهم الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan tepelihara siq Allah Taala laguq rugrem dunie, rugrem akhirat, fitnah dunie, fitnah akhirat. Serta tiang pelungguh sami mudah-mudahan dikasihan sehat walafiat siq Allah Taala. Panjang umur, tetap iman, Islam, tauhid, makrifat, kican rezeki halal malik barakah. Al-Fatihah. Mamiq bini, mamiq laki yang sampun ninggal maupun leman ninggal, mudah-mudahan sampun ninggal kican taoq solah siq Allah Taala leq dalem kubur, sementare nantos atau anti alam akhirat, sama serup mudah-mudahan sehat walafiat siq Allah Taala. Al-Fatihah. Kali sekali joko almarhum Tamrul Fadil Tahlil. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه وإياكم في الدارين آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. فرع يجب هذا الستر خارج الصلاة أيضا ولو بثوب نجس أو حرير لم يجد غيره حتى في الخلوة، لكن الواجب فيها ستر Sau'atainir rajuli. Para jamaah bini maupun jamaah laki, mangkin tiang pelungguh sami yaq kaji masalah syarat-syarat saq teparan aran sembahyang tiang pelungguh sami. Waalaikumsalam. Nah, make syarat-syarat sembahyang tiang pelungguh sami maraq entan saq teparan aran tutup aurat. Nah, make syarat sembahyang niki, waalaikumsalam, adalah syarat sembahyang. Lantaran sembahyang niki, sunat ab'ad niki sebagai anggote tiang pelungguh sami. Syarat-syarat sembahyang niki sebagai ragen tiang pelungguh sami. Sunat hai'at niki adalah sebagai bulun tiang pelungguh sami leq akhirat. Saq belo, saq solah, bulu apik. Lantaran saq jalan sunnah-sunnah, sunat ab'ad maupun dalam sembahyang, sunat hai'at niki adalah nafsun tiang pelungguh sami. Nafsu tiang pelungguh sami jagaq masalah sunat hai'at, masalah sunat ab'ad sembahyang. Nah, make tewajibat siq Allah Taala sendeqman tame sembahyang, tewajibat tutup aurat juluq. Ie uleq tame sembahyang. Nah, make aurat saq wajib tetutup leq dalem sembahyang. Apakah leq dalem sembahyang kenoq atau duah sembahyang? Wajib kadit tutup. Apakah leq waktu sepi kenoq atau waktu rame? Wajib kadit tutup. Aoq, laguq anu nejis doang, boleh pekaka sika tutup pun berembe. Walau bisaubi najisin, walaupun jaq bedoe pakaian saq nejis masih tewajibat ya tutup. Ding kanggo anu begeloar-loar aurat tiang pelungguh sami. Nah, make aurat saq wajib tetutup leq duah sembahyang seluruh badan, lamun leq tiang pelungguh sami saq bini. Wajib kadin tetutup leq duah sembahyang. Ding kanggo penggitan-gitan, ding kanggo teleq-teleq. Laguq aurat tiang pelungguh sami mun disembahyang, nye tipaq no bejalan kontek jaba bini. Sededaq ah. Iya. Umpur keluar luar lamun disembahyang. Lamun sembahyang je ini tutup mua. Lamun duah sembahyang je pelegir. Nah, wajib petutup beretan leq duah sembahyang, lamun leq dalem sembahyang. Lamun duah dalem sembahyang kanggo penggitan jejarupan atau muen. Lamun jaba bini, lamun leq dalem sembahyang jaq sekalipun mua masih ding kanggo ya penggitan mua seno. Wajib padin tetutup. Ding kanggo begelor-loar. Lamun leq duah sembahyang kaq lebih berat duah sembahyang tebanding dait dalem sembahyang tiang pelungguh sami. Ding kanggo barang terohaye ya bejalan kontek ya main bala bu. Nah, saya ni apa kan berbeda dalam sembahyang dan duah sembahyang. Nggih. Nah, basen Bapak Tuan niki, Bapak Supar, oh, base kembe kan berbeda leq dalem sembahyang masalah aurat dait dalem sembahyang. Lantaran dalem sembahyang, Kan keruan san neleq. Hubungan ite dait Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun lidoh sembahyang, aroh seluruh makhluk pade ziarahin. Ruan urat tiang pelungguh sami. Nah, jari kendeq saq jangke yaq janang tala'ub punin teparan, yaq jangke permainan syarak. Nah, ie kan wajib tetutup selapuq lidoh sembahyang. Lamun lidoh sembahyang kan nyate ruan terpelihara di dalam sembahyang. Nah, lidoh sembahyang kendeq saq nyate loq karari rue. Maraq rue no barang de maiq rue. Nah, ie kan wajib tutup pan kendeq saq bekerari lalo. Nah, lamun urat, ite pade merdeke. Lamun urat tiang pelungguh sami saq laki, wajib sekedar tutup poset, etah jejengku, ie termasuk urat leq tiang pelungguh sami saq laki. Angkaq ndeq kanggo yaq nambah lapuq bejeler konteq. Ie kan ndeq berkat rezeki. Leq baruq gaweq, leq gawe dose. Ah, bedoe setelan jemaah laki. Isit besetelan ndeq kanggo. Aput lagi peleg-peleg jengkuan yang dikerua. Wajib petutup, Pak. Ndeq kanggo yaq kerari. Nah, make urat panjak nine seno pade uratan maraq tiang pelungguh sami saq mame. Sekedar poset doang dait jejengku, lamun urat panjak. Ie saq wajib petutup, Pak. Aoq, laguq pakaian seno bedoet masalan ndeq naraq. Atau sekedar sutre doang bedoet anden. Ie araq kebetulan saq tetutupan. Apakah kanggo kadu sutre atau berembe? Sedangkan sutre no menurut hukum ndeq kanggo dengan kadu sutre. Mulane enggaq naraq masalah. Sutre saq bedoe, au haririn lam yajid ghairahu, mucu enggaq naraq sutre seno. Wajib kadit kadu sutre seno isiq to, bukan ad-darurat tubihul mahzurat, lantaran di keadaan terpaksa. Nah, anu siq kewajiban tetutup urat, sekalipun merupakan barang haram lamun enggaq naraq, kanggo tie tutup pasti walaupun jaq barang sutre. Sebab yang keberatan dengan pengitan urat. Aput lagi dah bejalan konteq lalu main bal ngantar Roh Haji je. Nah, anu sekarang keberatan urat seno. Nah, make aurat seno, hatta fil khalwati, walaupun jaq leq taoq sesepi, ndeq naraq dengan masalah. Ndeq kanggo dimina sepi dengan mau pegele-gelehan bae. Ndeq kanggo. Wajib kali tutup masih walaupun sesepi. Walaupun sangkok kalau sepi dalem bale dait senina, ndeq kanggo tebukaq masih. Maraq pelegir-legiran mantan buaq randu. Tutupan masih. Hatta fil khalwati, sehingga walaupun leq dalam keadaan sepi taoqn masih wajib pengkadin tetutup aurat seno. Jejengku, poset, ndeq kanggo ie ketesunatan, lamun mandi, adeq bekiring entan, kendit bekeluar, makruh, maraq haram hukum. Terbuka aurat, sunat kadit kadu beselewoq lah. Atau anu potiq siq selewoq untuk mandi. Laguq ite lamun mandi, bebas. Mule tem buet anu perengking. Ndeq putih jagaq, ah. Nah, kemudian khusus siq mandi kali semolah ndeq pengitan aurat, ah. Lakinnal wajibu fiha satru sau'ataini rajuli. Lantaran wajib hukum fiha pada tutup urat seno, sau'ataini rajuli, seteparan aran due sejahat no. Kubul atau dubur. Ndin kanggo penggitan. Walaupun keadaan sepi, walaupun keadaan rami, wajib kadit tutup, Pak. Au, lau kebetulan anu sepi, mu kebetulan arah hajat. Ande anu keningu, santer lu numpuk kon ande. Arah non begulah leq kebo. Mu genit laloq ande mu keadaan sepi. Arane biase nama kake seno. Ndin kanggo dalem antuk rezeki ni. Ndin kanggo saq galang-galang, saq dalem gati tau rezeki ya. Timaq sekocet meno. Kong kelelek lain tembus. Tau rezeki ya. Ndeq serna duah kon lain-lain kon duah doang. Entah no letap ni jam tembus selai ya. Berembe kejelapan kelamang ni ketu. Kuase nah ini. Wa yajuzu kasyfuha fil khalwati. Nah, make lamun dalam keadaan sepi, harus kadi buka laguq arah hajat, kena penting gati. Lamun ndeq penting, ndeq perlu, ndeq tahan isi ya. Ane coba adeq tu leq sejahat nu tau am. Atu tau selengeq nu. Tau adeq nu tahan beto ndeq kao kon berembe kire-kire. Ngerupuk ngeruang sembahyang isi ente masa kocet. Ah, laguq leq masjid nu tao ken berembe tekebuka. Walau minal masjid li adni gharadin. Walaupun leq masjid laguq karena ada tujuan. Lamun keadaan sepi. Kanggo sekadar hajat. Kalau dia pegeleh sekali, ndin kanggo. Lamun sekadar hajat. Nah, ni sewayan kepentingan. Masalah aurat. Nah, ye kan leq dalam sembahyang seno, ndin kanggo ndeq tetutup atau ndin kanggo ndeq tetelip aurat seno. Lantaran kembe? Lantaran saq tame leq dalam sembahyang tiang pelungguh sami adalah marantan saq tame leq dalam pekih sembahyang seno, marantan halal, haram, makruh, mubah. Ie tame leq dalam sembahyang. Saq tame leq dalam pekih. Saq tame leq dalam tasawuf tiang pelungguh sami mut sembahyang, napi dait isbat. Ie saq wajib leq tiang pelungguh sami. Nah, jari ape kan saq penting atau hukum saq tame leq dalam ilmu pekih, ndaraq bot amalan, mut pekih bot amalan leq dalam sembahyang. Tasawuf mut gaweq leq dalam sembahyang. Malik usul bait gaweq ndin araq madiq dalam sembahyang. Ie kan apabile tiang pelungguh sami tejagaq siq dalam syariat, tejagaq siq dalam sembahyang, nu siq ilmu pekih araq lime macem. Saq tame sipat 20 lamun sembahyang. Lamun nganjeng sembahyang, dambe saq tame dalam sembahyang, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi. Ie tame leq dalem nganjeng sembahyang. Ie tame leq dalem ilmu pekih, yaitu syariat tunin tepara. Ie saq jagaq leq dalem sembahyang. Ndeq demi sembahyang memparan pekih doang pade wong gaweq. Selapuq bi tame dalem sembahyang seno. Saq jagaq leq dalem sembahyang sipat 20 saq tame leq pekih seno, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu binafsi, ie jagaq jari di dalem sembahyang saq nganjeng. Nah, ape kan perlu tame leq dalem sembahyang seno marantan wujud ilmu Kendeq saq tame sifat saq mutasyabihat atau sifat saq menafikan barang tidak patut, sifat salbiyah leq dalem sembahyang. Nah, jari, ie kem tejagaq siq sifat 20 leq dalem sembahyang. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu binafsi, lime tame tu dalem nganjeng sembahyang. Nah, jari ape kan tame dalem wujud nganjeng sembahyang seno? Lantaran kadin sopoq kewujudan, kadin sopoq angen leq dalem sembahyang kadin Allah, Allah. Kali saq tetep niat tiang pelungguh sami, yaq tuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie kan tame dalem sembahyang seno, yaitu kasad. Ape kenan kasad? Yaitu niat saq tepecain, saq tebit siq Allah melalui Allah Subhanahu wa Ta'ala, marantan niat. Malik tarat leq dalem sembahyang. Ape perlu tarat? Jari jagaq barang saq memberi mudarat dalem sembahyang. Kendeq saq belauq bedaye, kadit endeng bacaan, kadit endeng pegawean sembahyang. Nah, ie gawen tarat, kadi jagaq barang saq memberi mudarat leq dalem sembahyang. Nano kenen tarat. Ta'yin. Ape kenen ta'yin? Nah, kadin terang atau kadin telang lenyep perasaan kendeq angenan selain, ie kenen ta'yin. Tentuan dalem sembahyang nu kewujudan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mun ta'yin, ta'yinan doang, laguq dinuah gaweq kan. Dan ni pengamalan tu berat. Taoq taran kasad, taoq taran tarat, taoq taran ta'yin. Nah, ni perlu atau gawean saq teparan aran rukun sembahyang sifat 20, sifat 20. Nah, make lamun sembahyang dalem keadaan sujud apiri jagaq sifat 20, aran empat. Kodrat, iradat, kodirun, murid. Jadi empat jagaq metu. Ie saq peliharaan dalem sembahyang. Ie kan perlu tiang pelungguh sami dalem sembahyang seno muraqabah unin dengan Arab, base dengan Arab, berembe kenen tat kadit berase tejagaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimut sembahyang lepah diriq, titi sembahyang lepah diriq semangat angen-angen. Nah, kadit berase tejagaq, berase tepeliharaq siq Allah Subhanahu. Nah, ni angen keni, meni angen, oh, neneq bersifat ilmu. Kendeq lepas leq sifat 20. Lantaran takluk sifat 20 seno jok kasad adalah basar. Sifat ilmu takluk jok sama, sifat hayat takluk jok sifat teka-teki cingake doang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kene gawen ilmu sama ilin takluk rukun sembahyang kasad, tarat, ta'yin. Nah, kembe kan meniki taterekengan, kadit saq ini apabila sembahyang, kadit saq berase inget, kadit berase tejagaq sembahyang, berase peliharaq bacaan dalem sembahyang. Ni lamun sembahyang mu lupaq, ini betukah tahiyat lain leq rukun kauli. Mu Fatihah membace leq tokol, kadang-kadang tahiyat leq ngane lantaran kembe, lantaran ndeq berase tejagaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maq montor botes rim penyembahyang. Nano gawe sifat 20 meregam saq tetamaqan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem sembahyang. Nah, make lamun sembahyang tiang pelungguh sami nyeket ruku, tejagaq sifat 20, araq enem tejagaq leq ruku. Kali sekeruan tujuan ruku, kendeq ruku karena engkejut, kendeq toes karena engkejut entat iktidal. Kadin semate-mate, wah memang, wah enggak, nah, entah, ya ruku, semate ikhlas tujuan ruku. Nah, sambil jari jagaq lamun sembahyang leq dalem ruku sipat 20, berantan samak, basar, kalam. Qadirun, samak, basar, kalam. Samiun, basirun, mutakali, jari enem. Jari lime tambah empat pire? Jari siwaq, tambah enem jari 15. Malik lamun tokol pire jagaqam? Sipat 20 adalah lime tame dalem tokol. Mbe saq lime tame dalem tokol seno? Marantan hayat, ilmu, hayat, alimun, hayyun, wahdani. Kadin sopoq angen leq dalem sembahyang. Jadi 15 tambah lime jari 20. 20 ie kan tame dalem nganjeng seno, usah bace due kalimat syahadat dalem tahiyat, asyhadu alla. Kadin saq sopoq angen am. Lantaran keimanan niki taoqan. Leq tejoq am, due kalimat syahadat. Nie kate sunatan apabile dateng due kalimat syahadat, sunat kadit meleng. Cingaken atau serioq tejoq saq ngoit niki. Asyhadu alla. Pengoitan sekecet. Asyhadu an. Pengoitan sekecet. Mutaker yang kendeq ben tulak malik. Ni mari di meno bertejoq pemendoqan. Taker. Lawan sesalah engkah. Nah, jari ape kene ni? Untuk ikrar dengan lidah, tasdik dengan, asyhadu alla ilaha illallah, ikrar dengan lidah. Ndaq lain maq sembah kecuali Allah, tasdik dengan, wajib dengan keluar. Kalimat syahadat tu dalem sembahyang. Fardu syahadat, ndeq nape rukun sembahyang doang tamalah. 12.000 rukun, mun ndeq salaq kelueq ya. Saq tame dalem sembahyang. Maka mele ngaji doang jari ya, nanti. Lueq ya. Iye, kan dididik kena sembahyang. Nah, jari inilah singkatan daripada sipat 20 saq tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala selapuq tame leq dalem sembahyang. Nah, jari asyhadu alla, tilen tame aqaidul iman saq niki. Tejoq saq niki. Au kembeq engkon iye suruh petejoq kali saq niki kerongan beleq belo miyu kemenoq kembeq. Kadin pedantun taek. Bukan sekontik nu bae. Nah, mergem tewajiban isiq tejoq. Ndeq saq ranggot tengaq niki, lantaran ranggot niki enggaq berhubungan dait ati, saq langsung niki tejoq niki. Lamun saq niki ndeq naraq perantaraan. Lamun niki ndeq. Lamun niki saq tejoq niki langsung berhubungan dait atin tiang pelungguh saq. Coba lamun gedeg jamaah bini berembe wah tejoq selakiq mi. Mule niki bae wong kalau ndaq malu, ndaq lilang, kedam seang, ketelung seang. Ya ndaq mengkadu. Mun balik belah. Mun ni bae. Lantaran niki ie tembus dengan ati niki. Tejoq niki. Ie berhubungan dait latifatul qalbi unin teparan. Nah, ie kan apabile ngontrak tejoq, tentu sekali dateng langan leq asyhadu alla. Mape je basa, tentu sekali ati dah ngelek setejoq tajiq dengan anu. Ndaq malu, ndaq lilah. Ndaq kentok. Kedam seang, ketelung seang, keempat seang. Demele adeq setejoq niki, mule ie bae. Lantaran die berhubungan dait atin tiang pelungguh sami. Ie kan dalem sembahyang perlu dengan tejoq, lantaran die berhimpun dengan dua kalimah syahadat keimanan tiang pelungguh sami. Awak puja kande mut sembahyang ndeq tewajiban ie jake yaq lapazan niat atau yaq sebut leq dalem lapazan niat seno mergem jangke tewajiban siq Allah Taala kendiq sugulan niat, kendiq peruniq niat, lantaran kadin saq nyate beromboq iman. Ie kan saniki tekadu. Kadin syarat kelebet leq dalem berni, Berniat, mu sampurne iman, iye kan terombok, iye kan tetejuk saniki doang kadu. Nano kena. Karena ndeq saq belo, ndeq saq kontek tekadu, nie bae tekadu. Nah, jari iye kan tiang pelungguh sami pegawean dalam sembahyang, lantaran araq empat be gawe, mbem nganjeng, mbem ruku, mbem tokol, mbem ruku, araq empat be gawe. Lantaran kemben, lantaran sifat 20 tu terbagi pire, terbagi empat. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawi. Ape siq nganjeng sembahyang sifat salbiyah. Karena ndeq araq angen yang lain terkecuali dengan kewujudan Allah. Allah. Karena sopoq angen. Iye ke mbak basen. Arah tadi kedang lak lain. Ajahan anu. Petih hidup. Bapak Kamal lain. Tajah pada bejumat. Dia minta tajak usalli fardal jum'ati. Ndo julu bayin tu. Apa tadi? Artian julu. Artian. Tetajah pasal jumah buni li artian. Teduk su Bapak Kamal lah. Kenen Jumati senu Nabi mati julu Jumat. Gai senu jelap, walet tetukaq dol, belum telang. Aduh, lu bodoh ya, sama nuja. Mun tau ngajah dengan anu ni, li arti ya. Allah. Nah, jari kan empat kelakuan tiang pelungguh sami. Serta empat amanat Allah Subhanahu wa Taala saq dateng leq tiang pelungguh sami melalui asma, melalui nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe tadangkan melalui nama Muhammad leq tiang pelungguh sami, karena mim niki adalah badan tiang pelungguh sami. Ha niki nyawen tiang pelungguh sami. Mim atin tiang pelungguh sami, dal adalah badan tiang pelungguh sami. Jari Muhammad tu nin, iye kan kereng-kereng ta baca salawat. Lantaran tiang pelungguh sami dateng langan leq Muhammad. Laguq abot tiang pelungguh sami beselawat. Lupaq. Nah, iye pegawean. Lantaran mim saq kedue teparan aran mim makuf. Ulih teparan mim, teparan aran maknawi, maknawiyah. Mim pertamean adalah ma'ani, ha'an adalah nafsiyah, dalan adalah salbiyah. Jari Muhammad tu ni ya. Iye kan sembahyang niki tetap berjalan dalam sifat 20 adalah sembahyang. Iye kan maniki terbagi amparan diri. Tame dalam sifat 20. Laguq abot berukun. Berukun sambil-sambil seteduq di papuq mamon kan be ujud kida. Laguq di dalam berukun nani. Wah, sambil tinduq bui TV doang, wah. Mulai laik je dengan ungkah ise nompok berukun. Jangke dateng segare beraik matulani, laik-laik entan berukun. Aturan jok kubur, bih, tapa laik-laik. Mangkin jadi araq dengah. TV doang. Engkah metedam. Nah, jari iye kan tiang pelungguh sami empat pegawean. Tetamaam sifat 24 dalam sembahyang, lantaran kembe araq empat pegawean tiang pelungguh sami. Pertame, jalanan syariat, iye kewajiban nganjeng. Kedue, jalanan tarekat, wajib ruku. Telu, jalan hakikat, iye kat wajib sujud. Keempat, jalan makrifat, wajib kadit tokol. Araq anjuk dengan sembahyang atau berembe. Kan tiang pelungguh sami doang tao, ah. Nah, jari iye kan syariat tiang pelungguh sami Tejagaq dalam sembahyang nu siq sifat wajib Allah Subhanahu wa Ta'ala araq lime. Mbe saq lime jari jagaqan? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu ta'ala binafsihi. Lime mauq ni. Lamun nganjeng sembahyang. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu ta'ala binafsihi. Ie bau saq lime. Angkaq te nganjeng sembahyang adalah sifat 20, sifat 20. Ndeq tiang pelungguh sami nganjeng. Lamun ndaraq sifat 20 keling pire malu nganjeng. Taoq asal diriq sembahyang. Ie isiq nganjeng dalam sembahyang. Sifat 20. Saq lime yaitu wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu ta'ala binafsihi. Ape kenen wujud? Kenen wujud bimakne adam, bimakne ndeq araq. Nah, nu makne. Nah, lamun terjemahan wujud bimakne araq. Ape araq? Araq zat wajibal wujud. Laguq zat Allah Taala seno wajib berbede dait tiang pelungguh sami. Zat ite baruq adalah bersusun dengan isi telang daraq. Lamun zat ite. Lamun zat Allah Taala jaq, ndeqn bersusun leq isi tolang, ite dateng langan leq isi, dateng leq daraq, dateng leq tolang, zat ite. Lamun zat Allah Taala jaq, ndeqn dateng langan leq isi, ndeqn dateng langan leq tolang, ndeqn dateng leq daraq, zat ite. Nah, ie ite ha dateng leq isi tolang daraq. Mun zat Allah Taala jaq, mbe zat Allah Taala, mbe saq paut, ileq di, sampunan saq dalem laloq. Masalah tuentan julu. Mbe saq paut, ileq nie. Angkaq wujud seno tebagi due. Araq teparan aran wujud mutlak aranne. Maraq kewujudan Allah Subhanahu wa Taala. Araq teparan aran wujud idafi, maraq Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab araq, adeq ndeq araq Nur Nabi Muhammad jaq paling pire telu araq. Nah, ie kesetiaan, kesipatan 20 leq dalem sembahyang. Pire bau sembahyang nganjeng? Yaitu wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu ta'ala binafsi, lime bau ni. Eleq usul, pire baun? Empat. Kudrat, iradat, qadirun, muridun. Empat jari siwaq, lime tambah empat jari pire? Jari siwaq. Marifat betokoh lah mauq pire? Mauq enem, yaitu sama', basar, kalam, sami'un, basirun, mutakalimun. Jari pire wanu? 14. Tambah enem leq tarekat pire? Tambah enem, yaitu marantan sami'un, basirun, sama', basar, kalam, sami'un, basirun, mutakalimun. Jari 14 tambah enem jari pire? Jari 20. Mbe leq tame? Yaitu tejo. Tu eje. Jari sifat 20, itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, tu tao ikrar dengan lidah, tasdik dengan hati. Asyhadu an la ilaha illallah, ikrar dengan lidah. Aku sembah setuju Nabi Muhammad seno adalah utusan Allah, tasdik dengan hati. Tame perlu syahadat atau ndeq? Tame, ndeq naraq made. Ndeq nape senah tunian bae pengamalan tu sengke. Lapuq entame tu. Nah, ie kesameno ketelitian meno kelengkapan dalam sifat 20 dalam sembahyang, ie kan wajib, yajibu satrul aurati, lantaran tetep muraqabah, tetep telindungi Allah Taala saq bersifat dengan ilmu sama' basa. Lantaran kembe, lantaran dime belas dait Allah Taala. Ye suruh enget-enget jok Allah Taala, lantaran dime belas dait Allah Taala. Fadzkurullah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kade menget-enget jok aku, kam tokol, kam nganjeng, kam tindoq, kam tuis, walaupun junub masih kade menget-enget tu jok aku, manik Allah Taala. Lantaran kembe, lantaran rapet dait Allah Taala laguq ndeq bekintur, bekintur laguq ndeq bareng. Mulai ndeq sebini angkat bareng kan bekintur, bekintur bae. Lamun neneq tiban bareng laguq ndeq bekintur. Embe aran daan bareng? Enget. Enget jok Allah Taala. Ye aran musyahadah. Udah teparan. Kan ndeq lupaq jok Allah Subhanahu. Nah, lamun makhluk enget jok Allah Taala, muti masa mati mut kembe ande mut enget. Laguq ni lupaq mati semai tejero. Laguq enget jok Allah Taala, maraq entan Yazid Bastami. Abi Dzar Al-Ghifari. Tebaraq tan, taturin terbetukaq, mudahan saq aku mati ini. Malik ente baraq, mudahan saq aku mati. Malik ente baraq betukaq, mudahan saq, ya, uni ninaan. Ape jaq tadah Abi Dzar, kamu bait, anu, tunas mati padahal tenaq betukaq. Eh, meni inaq uni ya. Mok saq enget meni jadi be mati no, alhamdulillah uni. Mula ente bait tomel kak lupaq, ye mok para pande kemaksiat jari, maksiat. Angkaq ye perlu inget jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weh, imbang, menget bawang penyusah. Mut enget bawang, enget jok sebi, mun darah sit beli, anu susah. Mula benget jok anu senang ati isiq ya. Mun ndeq bekembulan endah. Nah, ye kai kede, yajibu satrul aurati, wajib kade tutup aurat. Lantaran pire rukun iman seno? Araq enem. Araq amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal qadri wa khairihi minallahi ta'ala. Enem. Nah, jari ye kewajiban apabila sembahyang kade enem kancet sembahyang. Enem sembahyang, di dalam sembahyang. Nah, mbe ruen saq sembahyang saq wajib kade enem? Pertame sir. Angen. Sandi behurup di suare. Ye aran sir. Kedue badan. Telu anggota. Empat nafsu. Lime ate. Wajib milu sembahyang nu. Ding kanggo ndi milu. Nah, pegawean sir seno, lantaran sir seno ye tejagaq siq Allah Subhanahu wa Allah, Allah. Ye tejagaq siq Allah Taala, wajib milu sembahyang. Kedue kalbi, wajib milu sembahyang. Kade berase rindu, berase angenan Allah Subhanahu, Allah, Allah. Asyik masyuk istilah. Rindu kepada Allah, wajib milu sembahyang. Kedue, panjak. Ape gawen panjak? Sebagi selapuq segale perbuatan sembahyang adit laksane selanean. Ketelu, nafsu. Kelime, nafsu. Ape gawe ni? Kade jalanan selapuq rukun maraq entan sunat ab'ad dait sunat hai'at. Roh wajib milu sembahyang. Ape gawen? Berbicara dengan bicara. Araqan madiq sembahyang itu. Lamun madiq salah sopoq, ye ken ndeq tiniq mu pahale, sah sembahyang laguq pahale ndeq naraq. Kan wajib sebenarnya. Lantaran mbe len sogol, lantaran sogol rukun iman. Saq enem, amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadri wa khairihi wa syarrihi minallah. Ye len dateng. Sengaq dateng len enem, ye wajib milu sembahyang saq enem. Lantaran ni ken beriman jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ingkar nafsu, kafir jari nikmat. Lain mut pandang, lain mut engetan. Aran nafsu dalam sejelo semalam 4024. 20.000, 4.000, 20.000, 4.000 nafsu. Sejelo semalam nunguit bergerak, lang seberaqan berobah angen. Ie sugih nafsu. Nah, jari ikan nafsu seno wajib adeq jagaan. Jahidu amwalakum fi sabilil, kadim mujahadah, kadim lawan nafsu seno. Lantaran lintang selamet ndeq lawan nafsu, perang sabilillah zaman Rasulullah dait keris kelewang laeq dait manusie kafir. Nah, ie kebeli pahale lamun kurang mujahadah lawan hawa nafsu. Apabile ndeq mele bace sunat tabaat atau adeq sunat tahiyat, jagaq nafsu. Aran nafsu melin jelap, melin bih, lueqan tan madiq sunat tebanding dait makruh. Lueqan makruh boi gaweq tebanding dait sunat. Nah, ie ke suruh jagaq nafsu, ie ke nafsu seno, ape beng gaweq? Sunat abaat dait sunat hayat, ie gaweq ni, ie jagaq ah. Ie ke nafsu seno, kadin merodo nafsu apabile sembahyang. Mula sembahyang kadu nafsu, abot angkat ime. Allahu Akbar, sekali ngangkat aja laguq ndeq ni, entan angkat. Samule unin hukum, lamun mangkat ime seno, kadin atas toaq, papah dait tulu poto, unin hukum. Laguq lamun nafsu, alah, ni tuah medengan wa balu entana. Ni be maka atau kakak. Ie entah tesuruq mule, laguq lain entan, tentu sekali nafsu tame. Nah, jagaq sunat hayat, kediq tame barang makruh leq dalem sembahyang anu. Kadin teliti, Allah. Mu kadin tepat, mu serte nine senu kadin pesan entan. Sampunan saat ngengkang lalo, makruh hukum. Lain penyembahyang nine dait penyembahyang mame. Lamun nine sunat adin epesan, lamun mame sunat kadin jarangan ni kelelek. Lantaran kembe? Lantaran araq nine dait mame pade tejagaq sehukum. Kedis jeneng kerari lalo dalem sembahyang. Nah, jari nine kadin epesan kelelek kan dait anu betek ka. Allah. Kendi sejarang lalo ni, oh, menoq entan. Makruh no lidan nine. Nah, coba jagaq sembahyang. Ande merukuq semunan juaq kali rapetan kelelek. Ande sujud semunan juaq rapetan kelelek. Kedi ngangkang lalo. Memanok tedai musim panas ngaih doang. Rapetan. Nah, coba ie teliti antar sembahyang. Ampah buat sembahyang. Ie ke lueq jalan setan tame senu kembeqn. Lantaran lueq barang makruh tame leq dalem sembahyang. Kesempatan ni setan iblis. Lamun tame barang makruh. Ya, nu barang makruh jan gampang leq dalem sembahyang. Lueqan ie begaweq dait barang sunat dalem sembahyang senu. Nah, ie kan teliti sembahyang ie, teparan aran tarekat tu teparan teliti, entat sembahyang. Sejagaq entat tuntaek, jagaq bacaan, jagaq uni kanat, jagaq penakbir, jagaq pengerukuq, jagaq salam. Jage tetep, ie aran murakabah, unin teparan. Udah bace tahiyat, tipaq ente bejage, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Menoq doang. Salamu, tumakninah julu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Coba telah julu. Kurang kalbi kauli. Salamu, munitan diriq sugul leq sembahyang. Termasuk rukun basen separuh ulama. Separuh ulama sunat base. Maka ndeq jeneng tepekejuh sembahyang, niatan diriq sugul sembahyang, ndeq mete salah. Salamu alaikum warahmatullah. Lepas salam jok makhluk silangan lauq. Tame jin, tame malaikat, tame sai juaq bih tame. Muni, "Assalamualaikum," kari pira terlepas salam. "Assalamualaikum," menoq do. Kade araq hormat leq makhluk langan lauq. Leq makhluk langan daye. Ni tadi lepas salam juk makhluk langan lauq, tame sampi, tame bembeq, tame teres, selapuq makhluk mut niatan. Jadi doa dalam selamat, mudah-mudahan selamat. Lagu ditu sampai dateng tu. Nah, nilah gawen sifat 20. Ndeq ndaq pejari rukun-rukunan doang. Tamaq leq dalam sembahyang. Kade saq iniq insah, kade saq iniq demen leq dalam sembahyang. Ye gawen sifat 20. Ndeq adeq leq rukunan doang leq kitab je berembe antan. Tejauq leq dalam sembahyang. Sehingga ada rentet leq dalam sembahyang. Lantaran nilah syariat nu jalan taq tame ojok sembahyang. Nah, ye kan ojok qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu ta'ala binafsi, binafsi. Tuentah lime ni. Lantaran kembeq kan mauq lime dalam nganjeng, lantaran lime kewajiban saq Allah Taala, asyhadu an la ilaha illallah, sembahyang sejelo semalam, puase, zakat, haji, ye kewajiban lime saq Allah Taala, ye bau leq dalam lime kekanjengan leq dalam rukun Islam. Lantaran kembeq, lantaran ye ton bekubur agamen Allah Subhanahu wa Taala leq nganjeng. Ye kelime bau tu lime rukun Islam. Zahir tadah. La ilaha illallah. Leq dalam rukuq tebeng saq Allah Taala jari jagaq sifat 20 kadim saq iniq regan dalam sembahyang, kadim nondok, kadim saq tawajuh, kadim saq satuan diri dengan Allah Subhanahu wa Taala dalam rukuq. Embe bau saq enem, yaitu samak, basar, kalam, samiun, basirun, mutakalimun. Samak, ngunani ngurung-ngurung anak, tentu sekali bun cingakan saq Allah Taala bersifat samak. Nanik beruni, tentu sekali bun dengan si sifat samiun Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi kan dari atas kuasa atau bergerak kemben lantaran tuh tedukung si sifat 20, 20 atas kuasa atau bergerak dalam sembahyang, ikat suruq londo, inget doang juk Allah Taala. Rukuq maupun sujud, tokol maupun nganjeng, terhenti dengan Allah. Nah, lamun terhenti dengan Allah, ate jaq insyaallah selamet dunie akhirat. Baruq bahagia ate tesembahyang. Ate kican petunjuk saq Allah Taala. Kedue, bimbingan Allah Taala, beserta dengan Allah Taala. Keempat, terhenti dengan Allah. Nganjeng maupun tokol, salam maupun disalam, inget doang. Nah, baruq bahagie, sang baruq bari ini terjaga si sembahyang. Gule antar lupaq tiang pelungguh sami. Nah, hakikat dalam tauhid senu pire baun? Empat, yaitu kudrat, iradat, ilmu, kudrat, iradat, qadirun, muridun. No. Kudrat, iradat, qadirun, muridun. Empat baun. Nah, kembeq kan mauq empat? Lantaran empat kewajiban saq Allah Taala, isbatkan dengan zatullah, isbatkan dengan sifatullah, isbatkan dengan asma af'alullah, isbatkan dengan af'alullah. Nah, iki empat ni. Tame masih ilah atau ndeq? Ndaraq ndeq tame. Araq malik. Nah, jari leq tokol tebeng saq Allah Taala lime, saq jari jagaqan. Kadin saq ndot perasaan am di dalam sembahyang. Sambil ruen tebeng saq Allah Taala, saq lime dalam sembahyang, ilmu, hayat, alimun, hayyun, wahdaniyah, jari lime. Lime tambah enem jari 11, tambah empat jari 19, tambah lime jari 20. Mumbilin tame, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kan bih nu tame tu fardun sadat, rukun sembahyang. Nah, iye kawin kalimah syahadat. Saq ngaku jok Allah Subhanahu wa Ta'ala tiang pelungguh sami. Nah, iye kewajiban saq Allah Ta'ala satrul kharijas salat. Duah dalem maupun sembahyang wajib kadi tutup. Lantaran sembahyang seno, din terupe sembahyang seno leq dengan saq terhenti dengan Allah tetep. Allah, Allah. Terekeng sembahyang masih pade pahale. Cuman dia nundung-nungkit lantaran sembahyang seno. Araq kalat tetep leq dalem sembahyang, araq kalam kah sembahyang teparan salatun daim seberkekelan. Allah, Allah. Bi jalai. Ite paran ati seno, kan ati seno empat pegaq, araq aran kasyaf kalbi, araq aran kasyaf roh, araq kasyaf sir, aran ati. Berbintan ape saq bengitaq kadin terhenti dengan cinga ketangin kadin jala tenget jok Allah Ta'ala. Cinga ket basong kadin jala tenget jok Allah Ta'ala. Cinga ket sampi jala tenget jok Allah Ta'ala. Cinga ket pari jala tenget jok Allah Ta'ala. Cinga ket daring kecur kadin jala tenget jok Allah Ta'ala. Iye gawe teparan aran kasyaf kalbi yurin teparan. Kadin tau bebalik bebelah ate. Ni dimin dare bun cingak, mu dare ngopok, dimin di kerong klete bun sepataq dare ngopok. Dia nenget jok Allah Ta'ala. Coba tu dia lah ngono. Iye gawe bebalik bebelah ati seno. Kadin kendiq terhenti leq ibadah. Iye kan manik Allah Ta'ala, "Ajibtu li aqwalil mu'min kulluhu khair." Kebengaq siq dengan Islam, selapuq jari pahale isiq eno. Nugaq caq baru cingak, iye kan. Tiang pelungguh sami coba lamun ngemi, coba bismillah, coba salawat, ngiring baos. Sambil sengip giliq anu ragi. Allah, Allah, Allah. Mesti giliq. Subhanallah, subhanallah. Laguq ni bodo teten doang sambil nyempat. Ini di panas biar. Coba sambil betasbih, sambil tanu. Nu solah tesuruq. Laguq tiang pelungguh sami benge. Kade tame dalam kasyaf kalbi, bebalik bebelah atet kadin demi untuk ibadah. Iye aran kasyaf pun terbuka mate ati seno, inget dong jok Allah. Ape saq cingak, ape saq beseriq kade tulak jok kan wal qadri wa khairihi wa syarrihi minallah, kullum minal, kade selapuq dateng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun anda sampun ana mede beruduk ti, mesti beruduk mun kempi. Ana lu batal ape laun sili jengkah seno dateng anu. Nah, udah tini. Ya akhlak Nabi ya. Ya akhlak Rasulullah. Keselapuq kade jari ibadah. Ini mutaku ontong Nabi lun miri nura, semesunah hanya selapuq nur, papa merari. Papa semen-men jadi mili turut Nabi. Ini tegur sunah Rasulullah ini. Papa ibadah jadi mili turut. Iya. Nah, semai mait kewajiban saq Allah Ta'ala duah dalem kade tutup. Urat kemben lantaran kendeq terlepas langan leq Allah, kendeq terlepas langan leq ibadah. Ite paran kasyaf kalbi, terbuka mate ati seno ojok Allah. Ane lemo mengat jok Allah Ta'ala. Oleq meleq ti jok batu meniq tekerobot terus malaikat sejalan jalan. Lapuq kerobot terus malaikat. Araq laeq Hanzalah arana. Tetep seiring Rasulullah sembahyang. Mule me koleq, mok seiring Nabi tetep paksa inget ojok Allah. Allah Ta'ala dia me koleq ke meken beras mahal lalu lenangan aku ni. Iye doang kangenan beras. Munafik Hanzalah. Munafik Hanzalah udah sempat tak diri ya. Kebetulan liwat Sayyidina Abu Bakar. Pireng atau dengahan. Ya apa ni Hanzalah? Ya, Amirul Mukminin bahasa. Apa? Mu papak seiring Nabi mata masjid Madinah atau iring sembahyang. Engat tak jauh nenek lagu nani li. Bukan, bukan berat dong linangan jadi munafik, salah meno nengkon. Matur lisan Nabi. Abu Bakar, "Assalamualaikum." Cemus dia Abu Bakar. "Ya, apa jawab dia? Kamu kan cemus lalu datang bahasa." Matur. "Inggih." Matur, "Ya Rasulullah, apa? Ini umat tambah Hanzalah ni, lamun seiring pelungguh, ya Rasulullah, tetap penengat juk neneq. Mupapah sauli, menapekan diri, ente ajin beras, belum gupuhan, sele balik." Dine engat juk neneq. Iya, sing lamun engat teli sugul masjid ni dateng bale. Pire malaikat te kerobot manik Rasulullah. Dem telepas-lepas, pokok engat juk neneq pasti. Nanu sing mulia dengan neneq. Lantaran kembe, lantaran hubungan tite doang det Allah Taala, den tetaon si dengan, den taon si sai-sai, itu doang det Allah Taala. Iya kan beli lalu pahala, az-zikru zikrul khafi, zikir sedik kirang tegita. Iya kan beli lalu pahala hubungan tite doang det Allah Taala betul-betul entat mula ikhlas jalanan zikir dalam la ilaha illallah kan lu dah kita. Lamun tao banding ke endo lagu. Lo kon ndeq de zikir jahar, zikir. Jadi siq bantu dalam kade saq engat kade saq lupaq. Zikir siq bantu ati. Kade kelolos. Lagu itu ada abot. Nah, waye si perlu tatutup urat do walau bisaubin najisin. Walaupun jaq pakaian seno najis, masalah naraq, wajib kade tutup, pa. Lantaran kembe? Lantaran ni aurat seno, aurat Allah Taala ding kanggo tegitaq. Sisai juaq. Wajib peliharaan. Qu anfusakum wa ahlikum nara, manik Allah Taala. Pelihara diri, ya. Wa ahlikum, malik pelihara anak jarim, langan leq ape? Langan leq api, neraka. Ha, kamu naraq anak sanu, wajib pade nasehat, pade peliharaan. Kendeq beng, ha. Umpama saling kontek lah, kendeq beng, ha. Une, WhatsApp saling kontek, anak ente kono kena ganteng luru. Allah. Sering ganteng ruen tu. Kemudian aja mana kawin dosi. Au haririn. Atau ndeq naraq pakaian kebetulan sutra doang araq masalah. Wajib kade, walaupun jaq barang seno ndeq kanggo tekadu, lamun keadaan darurat, kanggo kadu. Nah, ni masalah misal di tengah gawah tao. Ndeq naraq anu kelor, apa hati, bawi doang araq besar. Goro kan mukakan. Kanggo, lamun keadaan kesulitan darurat. Tulah araq masih kelor. Iya, selamat. Tapi mbak tandik kan mate, mudarat. Nah, lamun mudarat, goro kan. Lamun gemes. Keadaan mudarat. Timaq aja barang solah ndeq kanggo. Lamun keadaan mudarat, kanggo kaduan maraq entan sutra. Kadu. Wa yajuzu kasyfuha fil khalwat walau minal masjidi li adna gharadin katabridin wa siyanatin minad danasi. Aoq laguq ande kabukaq aurat, ande sepi, ande anu sepi dengan. Kanggo kabukaqan atau berembe. Nah, laguq oleh mbak kanggo bukaqan walaupun jaq sepi, lamun keadaan araq tujuan. Mbe ruen tujuan, keningu, lamun sejarah tulis anu sando. Numpuk. Atau kebetulan katabridin, melin berenges, ane nu kemongseng lalu tu dalam. Ngangka-angkanin perenges. Koreng, berembe perenges, kanggo bukaqan, bukan hajat aja. Cari angin bersih masalahan. Nedok-nedok kadang lu daya den. Perenges. Lamun keadaan sepi. Wal ghubari inda kanasil baiti wa ka ghusli. Nah, niki ya tajul. Lewat ngiring sambung niki. Mudah-mudahan sekecan sehat walafiat, insyaallah taala. panjang umur, serta kican rezeki halal siq Allah Taala, tetap iman Islam. Al-Fatihah. Wah, jam 5, 50 menit tuh, niki seberaq bian. Silaq ngiring zikir julu, sedekah ni nama betati semua mati telanggih.